Nun, se nur du vorto in la la unua esto sportanki al nun eminenta Nicola Minaia, char nun ni povas confessi che li tamen prenis riscon invitante min por viditi un seminario ca in un diestu europanoi, char nun mine estas tiom conata pri la temo. Sed li vetis ie ideoi, istis che mi estas nu en iu centro che trafluas multe da ideoi pri la Europa Unio e pri Europa generale, ca nu mi opinias che tamen li faris bonan electon. La seminario estis tre interesa, do compreneble mi venis por presenti quelcan ideoin, inter alie che en che por la evolu strategioi de la Europa Unio, cefe en tio kiu rilatas la demokration, oni devus cerpi ideoin de la greca demokratio, pli precize de la Atena demokratio, en kiu la lotumado havis tre gravan politikan signifon. Sed mi devas diri che tio ne estas la flanko kiu plej interesis la gepartoprenantojn. Por ili plej grava estis la kultura kaj lingva diverseco kaj pri ĉiuj demandoj pri lingvaj rajtoj. Jes, tiel ke kvazaŭ tiu lingva kaj kultura diverseco ĝi estas parto de la eŭropa identeco. Kaj se mi rajtas provoki en unu iomete en la maniero de Davide Astori, eble la titolo de la seminario povus esti ne kaj nun ni estu eŭropanoj, sed eble simple kaj nun ni restu eŭropanoj, ni gardu nian diversecon. Tio estas tre grava, ĉar nun la ideologia rado turnas do senĉese, kaj kiam oni kredis ke por iĝi libera oni devas esti en plej homogena socio, nun evidentiĝas ke ju pli da ligoj oni teksas kun komunumoj, des pli libera oni iĝas. Kaj tio estas des pli interesa ke ĝuste la Esperanto-komunumo ĝi estas komunumo kie ni restas liberaj, sed kiu malfermas al ni multajn interesajn pordojn al aliaj komunumoj, ankaŭ interesaj, tiel ke kiam eble iom frivolaj ŝtatestroj diras ke multkulturismo estis kvazaŭ do dezerta malsukceso, jen en la Esperanto-komunumo apenaŭ ni jam povas vidi oazon da sukceso. Dankon Bertrand, kaj nun raportas Paola Nigrelli pri la ekskursoj.